Da·alde anga elaichi pista biscuit-ko tarina gita am·enga. Iano anga elaichi ra·aha aro pistakoba ra·aha. Ia pistarangko anga tarie kulie ra·angchenggen. Elaichi pistade bilongen biscuit ua. Na·songara elaichi pista biscuit-ko namnikama namnikjama? Comment section-o janapangbo mo aro cha·engama nikjama, cha·enggnok indiba angade an·tangde noko tarie cha·rongaia, nikemna an·ching maike noko altu a·e nike biscuit-ko tarigen. Iako anga da·alde joljol na·simangna video-ba ra·baenga. Nina sikgiparangde skip ka·gija joljol niangaibo mo, anga maike noko biscuit-ko altu a·e tariengachim aro mai maiko nangachim uarangko ma·sina sikgenchim ong·ode video-ko skip ka·gija niangaibo joljol. Dakemna, da·ode ian pistako anga kulie ra·angchengenga, ia rakgipa bikinko gale ra·angna nanga pistakode. Dakemna iako anga gimikkon kulie ra·angaigen, iade kuli jokode bang·jawa, anga on·tisa donatachim, chu·ongama chu·ongjawama, nang·ni cha·na sika gita, namnika gita pistakode sikataibo mo, ba kosako garnish ka·naba jakkalataibo, kosako purutnaba jakkalaibo, ba cookies gimikko sikna gitaba jakkalaibo. Ian container gimikko anga donataha. Ia nio chone nika damde raka pistade. Ian kulie ra·manaiaha. Da·ode anga ia kulie ra·giminko elaichikoba bine gate ra·anggen, name dake bine gatjaode similjawa mo biscuit, uni gimin elaichikoba similaona bine gate ra·anggen, bine gato similbata, bibom sikana batede. Ian pistakoba maiba biscuit ning·ao siknaban ian aro kosako purupnaban anga ra·chenchene ra·angjolaenga. Ra·chenchene ra·ora nambata mo, nitobate nika kosako purupo aro cha·na man·o nambata. Ian rate ra·manaijok, da·ode joljol anga moidako moe ra·angskaenga. Moidakode anga ino cup 2 adha jakkalanggen. Anga bon·ekode anga angni moida towarangko mesokatna man·janaba donga mo, kema ka·aibo. Dakemna moidade moe ra·manaiaha. Baking powder-ko chamosa on·tisa on·atenga, chamos chonpretgipao. Da·ode iako name dake brine ra·anggen, maibakoba, baking powder-koba. Da·ode ian chiniara tin·dakahani gimin, chini bine gate dongimin. Ia tin·dakahani gimin anga iako moe mingnasa sikatgen, moe sikosa nama biscuit-nade, aro grind ka·giminsa nama biscuit-nade, rongrade namja. Cha·ao skem skem dakaia mo, uni gimin man·a dipete bine gate sikna joton ka·bo biscuit-nade chinikode. Da·ode ian chini baking powder brina ong·aijok, elaichi powder-koba on·atenga. Butter-koba da·ode anga iano jakkalangeha, butter-koba biscuit-ko similatna gita iano jakkalangeha. Butter-ko name dake brina gita nanga moidao. Angade nikesa tarirongaia, indiba manderang maike tarironggen mo, je jeni dakrongbaa gita dakeba tarina man·a, aro dokchengeba tarina man·a. Da·ode pistakode aditan anga ia biscuit-o brinatengaha mo, moidao brinatengaha, ia mitam gitchakgipakode ingtango biscuit-o purupna donangaigenok. Da·ode anga iano refine-ko jakkalanggen. Iano mamingkoba on·jawa, kali refine agre, refine ruatchengakode anga mesokatna gita man·jok. Ia moida ra·gipa cup-on cupsa adhasan jakkalangaia refine-kode. Cupsa adha on·tisa bang·angaha, indiba anga bang·kalen on·ataijok mo. Indiba agrepre dapeke on·na gita nangja refine-ko. Ian kali uan tol·romromna man·a gitasan on·na gita nangaia, uno nambata. Da·ode ian dol·romromnade namaigenok, da·ode anga iako dol·romromna ready ka·angskagenok. Da·ode ian tray-koba butter nonge ra·aha, butter nonge ra·o similbata to refine-rangko on·ana batede butter-ko je tray-on bake ka·na am·enga, uno butter-ko nonge ra·bo, uno similbata biscuit, refine ming butter grease ka·ade bilongen dingtanga. Anga an·tangde an·tangni experience-ni gita aganatenga mo. Uni gimin butter-ko nongo nambata. Nike kosako on·angroroaengaha pistakode anga bon·ede mesokatna gita man·jajok, kema ka·aibo, phone-rang ding·ani gimin. Iako da·ode anga 25 minute-na ka·ma kosak rod on ka·e bake ka·anggen. Da·ode ian bake ka·manako na·songna mesokatengjok. Da·ode ian bake ka·manaiaha. Kosakni pistarangba colour change ong·aha. Na·song ia niken ma·sigenokmo, a·bachengoming da·oming bilongen dingtangjok. Mitamde gitchaksri dakaha mo. Da·ode anga iako name dake ka·sinate mingna container-o store ka·e donna gita am·engjok. Na·song name dake ka·sinatna gita nanga, homemade nike an·chingni biscuit-rangkode. Aro homemade ong·ani gimin bilongen cha·na toa, na·song an·tangtangan mikrontangchi nikengamo, maike anga taria, ian jakchi, aro maiba genchim ong·ode, sakgipinna tarigenchim ong·ode, ba maibana tarigenchim ong·ode, gloves-rang gana gitaba man·gen. Indiba angade da·o dipete gloves ganede tariede nikkujaenga, tarikujaengamo, ja·mano ka·sinsin iakoba dakgen, ian store ka·e dona. Ready ong·manaiha da·ode joljol taste ka·ako niaibojok. Bilongen maibajok, smil flamena tojok, spospa dak flamena. Elaichi ong·ani gimin smila aro elaichi ming pistade combination bilongen nama. Dakemna cha·naba bilongen suk ong·a, na·songba tarie cha·bo, bang·e bostu nangjamo, do·chirang nangja, dutrang nangja, kali uan refine ming butter chisan tariaia. Ning·achiko pe·e mesokata na·songna, dakpe so·opa, ia. An·chingni bakery biscuit gita dakaia, nama bilongen, cha·chimbo, tariemna. Dakpe smila biscuit-an. Dakpe toaha. Na·songba tarie cha·bo, nikna, uan pistade dam rakamo. Pistakode alamala on·na sikgipade on·aibo, bang·e on·jagenchimoba, alamalaba on·ataibo. Namaia. Bilongen toa, pista elaichi biscuit-de. Indake homemade-ko cha·bo, bilongen suk ong·a. Nang·ni nokona manderang sokbaenga ong·ode, indake tarie on·ataibo, bilongen nama. Dakpe toaha. Biscuit smilemna. Altua do·chi nangja mai nangja, uan refine donga ong·ode, butter donga ong·ode, indake tarie cha·ataibo, butter-kode smilnasan ong·ataiamo. Ba butter-chi tarina sikjagenchimode, refine tarina sikjagenchimode, ghee-chi taribo, ghee-chi bilongen tobata. Na·songba indake tarie cha·bo, noko altu a·emna, oven dongjagenchimoba, oven dongjaba jajrengna gita nangja, karaiko preheat ka·bo, preheat manede, karaiko cover ka·emna, ua an·chingni bijak donchakna, bijak ding·arangko donchakna stand dongabamo, ba stand dongjagenchim ong·ongba, cha me·dikni cover dongaba, cha me·dikni cover-ko nike chikopemna ding·ataibo saucepan ning·ao cover ka·bo, nikemnade uan stand nangjajokamo, uan stand gita ong·aijok, unigimin uko jakkalaibo bilongen nama. An·tangtangni bilongen maibachiba gas-chiba ba wa·alchiba tarie nijok bilongen nama. Wa·alchi tariode on·tisa wa·al dal·baa ong·ode balance man·ja. Nio walki bang·a ong·ode namaiamo walkina. Dakemna, nike altu a·e tarie cha·bo noko. Bilongen nama, smil pile toa. Ian homemade pista elaichi biscuit ong·aijokmo. Nankhatai ineba aganaigen ukode. Indiba ghee-chi tarijanigimin nankhataide ong·srangjawajokmo, nankhatai inode ghee-chi tarie man·chakgipako nankhatai inemna aganamo. Nan biscuit inemna dakpile bilongen smil pilemna toa. Tarie cha·bo. Skangode anga order-nade taria, da·oba order-nade taria. Indiba order man·ja ong·ode angaba niken dokanrangara dongjani gimin anga tariede maibaja. Indiba order dongpanade taria. Bilongen cha·na suk ong·a. Lockdown-ode bilongen angni biscuit-ba sell ong·bebejok. Bilongen cha·toka angni biscuit-ko, cha·e nikgiparangde aganaigen. Da·o ia video-ko nikgiparangde haida saobarang angni biscuit-ko cha·giminrang ong·genmo. Comment section-o janapataibojok angni biscuit-ko cha·man·ama cha·man·jama lockdown-ni somoio. Dakemna video-ba inon bon·aienok, nisoenggipa sakantikon mitela. Bilongen toa biscuit.